Ég var að predika í gær mikilvægi þess að hlýða Guði, að hlusta á Guð og hlýða Guði. Og Reinhard Banki sem að fór inn í himnaríki fyrir einhverjum stuttum tíma síðan, það var svakaleg tilfinning, búin að leiða 75 milljónir manns til, 78 milljónir manns til Krist sem eru sko, skráðar svona frelsiskort, það sem að fólk frelsast og er afhent kirkjum. Og hérna, sem ótrúlega magnað og hann var spurður að því hvernig, þú veist, þú bara varst fættur í þetta, Reinhard, þetta var bara það sem að Guð ætlaði þér og hann sagði nei. Man ekki hvort hann sagði 3, 5, 4, það kannski skiptir ekki öllu máli, en hann sagði nei, ég var númer 5. Og þá segir maður, hvað áttu við, númer 5? Það voru 4 aðrir á undan mér sem að hlýtti ekki kallinu. Það sem að hlýttu ekki því kalli sem Guð sett og líður á. Það krefst þess fyrir okkur að ganga út á vatnið og treysta Guði. Þú veist, þess að kraftaverkin gerast og veist, af hverju gekk Pétur á vatni? Út og hverju var það, vitið það? Ha? Hann bara gekk út á vatnið, skilur. Hinni voru bara í bátnum. Hann var ekki einn svona hlýða Jesu, hann bara gekk út á vatnið, sko. Þú veist, hann bara æstur í að ganga inn í, þú veist, eitthvað nýtt og var bara, þú veist, ástriðan, leita hann bara út af það að ganga vatninu og við erum með þá að tala það. Að hérna, og það svo mikilvægt fyrir okkur að hérna, næsta klæra, að læra inn á okkar tilfinningalega viðbragð til þess, út af því að það svo oft það sem að stoppa okkur, það svo oft þessi mannlegi þáttur, þessi samskipti, þetta að ég særist, ég móðgast, þú veist, segjum frá því og svo 20 árum setna, þú veist, þá veit enginn að ég búin að vera móðgar og búin að vera forðast þig og þú veist, og við, einhvern veginn, hversu bættari er ég með það? Engu bættari, út af því að sko, og þess vegna erum við að fara inn í þetta inngrip í gleðina, í hjartasmeðungun, við erum að fara næstans meiri í hjartasmeðungun og svo ætlum við að fara í hermaðu Guðs, vonandi í mass, þar sem að við ætlum að skoða sko, hver eru einkenni hermans Guðs, en að áður við getum verið hermenn, áður við getum verið sem sagt hérna, farið og sigrað borgir, þá þurfum við að sigra okkur sjálf fyrst. Þú veist, hvernig hefur við að geta sigra borg ef við getum ekki sigra okkur sjálf? Orskvíðinni segja okkur það að við þurfum að sá sem að sigra sjálfan sig meiri heldur sá sem sigra borgir. Og það er sko, þess vegna er okkur svo mikið í mun að hjálpa okkur að skilja að hverju bregst í svona við, hvað er það sem ég get gert til að bregðast öðrisi við. Og heilin er bara, þú veist, getur bara setið fastur þegar við erum, sko, þegar við erum með, að því það eru 5 sérstastig af ósamræmi og sársauka í heilanum okkar og við getum bara setið föst í einhverjum sársauka, gömlum sársauka sem er ennþá að koma upp þegar við lendum í ákveðnum aðstæðum. Þú veist, við sem erum aðstandendur til dæmis, þú veist, hvað gerist þegar eru 3 missed call á símanum? Það fyrir bara allt í gangi eða ekki. Ha? Dátti nýða það. Þú veist, eða ef við erum alkoholistar og þú ert ekki mér að svara 3-4 sinnum og svo hringi mamma bara, hvað er þetta að gera? Eða ekki? Akkur svara er ekki? Þú veist, þá er heilin á okkur bara búin að ákveða það út af því að aftur og aftur erum við búin að lenda í sama hlutnum og þess vegna er svo mikilvægt að fara í innri lækningu og búa til nýjar minningar hérna inni, mæta þessum einstakling sem er hræddur í hug okkar og búa til nýja minningu sama hlutin til þess að heilin okkar leiti ekki aftur og aftur í sömu hegðunina. Og sko, þegar við, sko, og við verðum að læra að þekkja merkin og muninn á því hvar við erum stödd til þess að geta sett fæturna niður. Og ég finn með mig, ég er að lesa aðra bók eftir hennar mann líka sem heitir sko 4 Habits of a Joyful Marriage. Og það er alveg, sko, hann lýsir því sko þegar þau voru að fara inn í þetta, hann og konan hans, og
hann var kannski að vildi fara rífast við konuna sína. Einhverir karlmenn hérna sem að vilja stundum rífast við konuna sínar? Engir? Ég svo eini eða hvað? Strákar? Eru ekki saman í þessu? Hvað? Eru allir svona helbrigðir? Já, kannski að fá okkur hjálp frá okkur. En hérna, og hann sagði sko að eftir að þau lærið þetta, þá gerði konunans þetta. Hún kom til hans þegar hann vildi rífast. Settist til hliðina og sagði, má ég settist til hliðina þér? Og hann, já. Settist til hliðina hann og sagði, má ég haldi hendina þér? Og svo bara strauk hún hendina. Bara þangalega tengingin var komin aftur. Og þau gátu þá að tala saman. Og hvað var hann að gera þarna? Hún var að búa til nýja braut í heilanum til að takast á við erfileika sem þau gátu ekki tekist á við áður. Af því að hver kendi þeir að rífast? Ha? Adam. Mamma og pappi. Þú veist, og við sjáum, þegar við lendum í ákveðnum aðstæðum, að þá sjáum við viðbra foreldra okkar og við byrjum að hafa okkur eins. Þegar mamma mín var reyð og beitur hún alltaf að vörun á sér. Svona. Þú veist, þau voru að missa stjórn á sér og, þú veist, ég veist bara aflæra þetta þegar ég fór að díla við þetta drasli lífi mínu. Þú veist, hvað er að gera eins og hún? Ég þoldi þetta ekki. Þoldi ekki hennar svip. Svo er ég farin að gera þetta líka. Þú veist, að því að við lærum þetta og við þurfum að aflæra þetta með því að búa til nýjar samskipta venjur í líf okkar. Þú veist, og það er svo flott að velja og hérna að velja bara alltaf að tengjast. Og úgeðslega erfitt að rífast í þannig guð sem að segja bara alltaf, æg, leið mér að setja stanna sjá þér. Ha, bara, þú veist, og hvað ég elska þeim mikið. Það ekki þetta rífast lengi við svoleiðis, þú getur það ekkit. En við erum alltaf að leitast eftir einhverju rétt og röng. Come on, rétt eða rangt. Segi hver. Það allt eftir í hvað. Ég meina, þú getur bara fundið rannsóknir á hafið séð svona mataræðis, hafið séð mataræðisgrínið þarna, þannig kemur þarna, eða er að borða egg. Kemur aftur 10 ára sinni, það er að banna að borða ekk. Það er alltaf komið einhver nýr sannleikur og eitthvað nýtt. Til hvers erum við að spá í rétt og röng? Þegar við erum að rífast. Hvernig hefur eitthvað gengið að rífast við eitthvað að fá hann þannig inn í Guðsríkið? Bara virkar alveg þrælu öfugt og næsta klæra út af því að það virkar ekki bara öfugt heldur líka virkar á þannig að bara viðkomandi fyrir uppreisn við mig. Og þú veist, eru börnin ykkar uppreisn? Skoðið þá hvernig þeir að tala við þau. Þú veist, ég sé fjölskyldun ná ótrúlega miklum bata með því að bara breyta hvernig þau tala. Í staðar að segja að þú er að hætti í þessari neyslu að segja bara, veistu bara, þegar ég sé þig í neyslu, að bara verði ég svo hrættur. Þú veist, ég verði svo hrættur að missa þig að því ég elska þig svo mikið. Og ég bara á svo erfitt með að horfa á þig á sem stað. Því það brýtur hjarta mitt. Það bara brýtur hjarta mitt að sjá þig, velja þetta, svo er ég að sjá í óminni og í blöðunum, allt þetta unga fólk deyja og ég horfa þig feta þess að braut og ég bara geta ekki henni inn í mér. Hvort þá þetta virkið betur? Tengsl. Fíknivandi er tengslavandi. Það bara tengslavandi. Ég get ekki tengst sjálfu mér öðrum og ég nota þá fíkniefni og ég ekkert bara að tala fíkniefni eins og þið skiljuðu eða alkohól. Ég bara tala mat, sjónvarp, bækur, allt sem ég flý inn í. Til að þurfast ekki að horfa í augu við raunveruleika minn. Þú veist, alkoholistar er ekki með eitthvað engaleif á því að ég að flótta inn í svona dót, sko. Þú veist, það bara mannveran gerir þetta. Sko, hæfni átjón veiti visku og sérfræðþekkingu við það að leysa áhrifaríkan hátt úr vandamálu sem við getum náð þessum innri frið. Og sársaukinn drottnar ekki lengur í heimi okkar. Og þegar þú verður reiður, þegar eitthvað segir eitthvað, hafa ekki tekið eftir, þú veist, þetta með eitthvað, og, eins og þetta,
setið allt í einu á einhver trompet. Ok, tekið eftir því, svona. Þetta gerist stundum þegar að rökra við eitthvað, svo allt í einu breytist eitthvað í samræðum, ekki satt. Spurrið þá sjálf ykkur, hvað gerðist þarna? Akkur tók ég þessu svona nærri mér? Akkur brást ég svona við þarna? Út af því að ef við ætlum alltaf að kenna öllum öðrum viðbræðu okkar, þá breytist þú aldrei. Það bara, það virkar ekki. Ég ber ábyrgð á því sem gerist hérna einra með mér. Ég get ekkert kennt ykkur djöfl, ég, svo kristnir, við kennum djöflinum með það. Það djöflin. Akkur dætti, það bara djöflin. Akkur varst að berja konuna, það bara djöflin alveg búin að ná mér. Nei, þú bara ekki taka ábyrgð á lífinu. Sjáði, ég þarf að taka ábyrgð á tilfinningalega lífinu mínu til þess að geta vaxið og orðið sá maður sem Guð að kalla mig til að vera. Guð vill að ég taki ábyrgð. Það bara, veist, það bara grundvallar atriði til þess að vaxa að kenna ekki öðrum Já, það, veist, ég kenndi öllum öðrum alveg mörg ára og virkaði mjög illa að vera mig, sko. Mjög illa. Þú veist, eða vera með alla þess að sökutólka sem eðlilega líf mitt. Að séu, Það mikið ég. Þú veist, ég alltaf góðu görinn þess að konur eru bara alveg stórhættulega, sko. Nei, við bara kunnum þetta ekki þá. Við kunnum bara ekki að tjá elsku okkar út af sásökunum. Og þess vegna má ekki sásökin drottna lengur inn í heim okkar. Þú veist þannig að þetta færir okkur róttakar lausnir íhefnist í verkfærabeltið okkar og við leysum úr særundum að mun áhrifaríkara hátt en áður og vendum sambönd okkar. Hugsa þær ef að einhver særi í næst í staðan fyrir að hafa, fara bara á að séð að þú segir bara ái. Ég veit og meina vel en ég bara ótrúlega sár núna að þú sagði þetta. Ég veit ekki hvað þetta er. Ég veit ekki hvað gerist eða innra með mér. Þú veist, ég veit, þú vilt mig vel, að því að fólk vill þig vel. Það enginn sem vill þér eitthvað, það enginn eitthvað bara, þú veist, að ætla bara að reyna að klekja honum Baldri í dag, hvernig geti ég gert það, þú veist, það enginn að safna stigum yfir daginn hvað hann getur sært marga. Þetta ekki þannig. Sært fólk að særa fólk. Þú veist, að því að blind, það veit ekki betur. Ef þú var að labbi við blindra, ef þú var að labbi við götu, niður hlemmið, þú veist, þetta labbiður og hlemm sem núna þetta matorg og allt í henni bara slegið fast í kálfinu. Þú fær alveg bara svona sviða í fótinn og snýrði við og maður með blindrastaf. Hvað gerirðu? Hvað gerirðu? Öskar ekki á hann? Slærði hann ekki? Ok. En ef þetta gerast aftur? Þú drífið svona frá og þetta gerast aftur og Ha? Sami kallinn? Takk fyrir að vera heiðarleg. En hva, í alvörinni þá myndum við ekkert, þú veist, myndum við bara aðtoga kannski hvað það væri í alvörinni blindur fyrst. En ef hann væri í alvörinni blindur, þú veist, hvað myndum við gera? Myndum við ekki bara færa okkur frá? Er það ekki? Myndum við ekki gera það? Myndum við ekki eitthvað taka á honum stafin og lemja með stafnum? Hlaupi kringum hann eitthvað, ha, sér mig ekki. Myndum við gera það? Ok. Hver eru blindir? Og þeir sem eru með sásöka. Hugsaðu þetta næst þegar eitthvað er særið óvart. Það er ekkit viljandi. Það er enginn að reyna að ná þér. Hugsaðu það næst þegar sárnar. Og berskjald af hjarta þitt. Það veist, það lemur engin blindan kall. Eða? Strókar. Hjúk. Þannig að sko, það svo ótrúlega magna að horfa á lífi svona og ég held að það verið Björningi sem að gamerinan ótrúlega vísdómi var nýfrelsar, hann sagði bara Baldur, þú verður að fyrirgefa öllum og ég alveg, já, ég alveg búin að fyrirgefa öllum og hann sagði, nei öllum sem eiga eftir að særa þig að þegar öllar þjóna Guði þá er þarna sem að það er alltaf reynd að fella þig þú veist, og ef við ætlum að vera sár út í fólk eða reið út í fólk og bitnar að mesta okkur og sambandi nokkuð við Guð.
Ég man eftir að ég lenti í hrikalegu áfalli og ég var svo reiður og þá bara heyrði ég ekkert í Guði, ég fann ekkert fyrir Guði. Þú veist, og ég hugsa, akkur er Guði yfirgefa mig núna, þú veist, akkur er ekki að finna fyrir honum núna. Svo tók ég eftir þegar ég dílaði við mitt, að þá fór ég að finna fyrir honum aftur, þá var reiði mín sem byrði augna minna sín. Þú veist, það var ekki Guð að fara frá mér eða neitt þannig. Þannig að ég ætla að segja ykkur hérna... Halleluja. Hérna, hefur ekkert maður verið fastur að föst í neikvæðan tilfinningum þegar velvilja fólk reynir að fara að lagfara þig án nokkur samhengis? Þú veist, hvað með þá stund sem þú gerir ráð fyrir að gera eitthvað en krafðist meiri þroska? Þú veist, hvar hefur eitthvað að stoppa þig að geta vaxið? Það segja eitthvað söguna af Mike. Mike sat á samt vinkonu sinni Susan sem var yfirþyrmandi sorgmætt yfir erfiðum fjölskyldusamböndum. Mike vildi hjálpa Susan svo hann gaf henni ráðleggingar sem hún gæti beitt fyrir sér í aðstæðanum. Mike trúði því að ábendingar sínar ef þeim framfyllt myndu hjálpa Susan við að takast betur á við sársaukafullu fjölskyldu aðstæðunar. Kom það Mike á óvart að því meira sem hann bauð fram álit sitt á aðstæðunum því meira magnaðast upp vanlíðan hjá Susan. Frekar en að hjálpa vinkonu sinni var Mike ómeðvitað að viðbæta bensíni á eldin. Á einum tímapunkti sneri Susan sér að Mike og bað, getur að hætta að reyna að laga mig? Ég þarf ekki á lagfæringu að halda Baldur. Nei, Mike. Ég vil bara að þú sért hérna hjá mér. Strákar, við eigum ekki að laga konundar okkar. Þetta ekki bíll. Í alvöru, við höfum bara að hlusta. Ég reyna að gera meira þegar, ástin mín. Þetta snýst ekki að laga. Er það nokkuð stelpur? Þeir ekki bara, já, segðu mér ráð. Þú veist, segðu mér eitthvað ráð. Þá líður mér betur. Segðu mér hvernig ég á að haga mér. Þá næ ég þessu. Er það ekki stelpur? Segðu mér eitthvað ráð, ég skal gera þver öfugt. Það ekki meira þannig. Það ekki heiðaleg. Takk. Mike var agndofa yfir beiðinni Susan. Vill hún ekki hjálpina mína? Velti hann fyrir sér. Mike beit í vörun og virti beiðinni hennar. Hann satt við hlið hennar meðan Susan deildi sorsinni. Eftir stuttastund setti Susan niður og leit út fyrir að vera mun friðsamlegri. Susan tjáði hve miklu betur henni liði en hún þakkaði Mike fyrir að hafa verið hjá sér. Og sagði hversu mikið það hefði hjálpað henni að Mike að verið til staðar meðan á uppnámi hennar stóð. Þegar Susan varð og hún róleg bað hún Mike kvatningu og ráðlegginga fyrir fjölskyldu sína. Mike varð undrandi og létti að mestu við viðbrögum Susan þennan dag lærði hann dýrmæta lexíu varandi hæfna átján. Nærvera hans og væntum þykja í garð vinkonu sinnar var mun mikilvægari en ráðleggingar hans á meðan á neikvæðu tilfinningunum stóð. Eins og sagan lýsir fram á að þá engin ein úrlausn sem henta hverjum einu við sársaukafullar aðstæður eða ná fram bata, sársauki við missir, viðbrögðum líkt og berjast flýja eða frjósa og neikvæðar tilfinningar, vanþroski og innri átök krefjast að hver og eitt sértrækja lausnar. Við þurfum bara að vera til staðar. Ekki vera að gefa ráð. Þetta eins og við erum með kallagrúpuna. Hugsaðu ef ég myndi leifa ráð, hvernig væri þessi kallagrúpa með? Veist, það færi bara allt í það að þú myndir aldrei hlusta á það sem að tala, strákar. Þú veist, að þú bara hugsa hvernig þú getur lagað þetta. Þú veist, þú getur ekki einhverjum meðtekið það sem þið verið að segja. Og svo værum við allir bara að koma eitthvað ráð út frá einhverju. En við værum ekkert að ná að speikla okkur. En beauty við kallahópin að þetta finnst mér, eða fegurinn í kallahópin að þetta, að ég sit og ég hlusta á svona 10 stráka sem eru að horfa á spurninguna út frá sínum sársaukunum, sínu lífi og ég var svo ríkur þegar að bút. Að ég sé þetta frá svo mörgum sjónarhornum. Lærum að hlusta. Það grundvallar atriði til að ná að lifa í lækningu. Næsta glæra. Í NIV-biblíunni þá kemur gleði fyrir 155 sinnum í Gamla testamentinu en bara 63 svar í Nýja testamentinu. Látið það að detta inn í refsandi Guðinn í Gamla testamentinu. Sko, þetta eru svolítið mörg skipti sem ég tala gleðina. Það spurning hvað þetta skipti máli.
næsta glæra. Ef þeir haldið bóður mín og verið stöður í elsku minni, eins og ég hef haldið bóður föður mín og stöður í elsku hans, þetta hef ég talað til yðar til þess að fögnuður minn sé yður og fögnuður yðar sé fullkominn. Hvernig fögnuður nokkað fullkominn? Að við segja ykkur hvernig það Þið verum ekki lengur hrædd við fólk, ótti við menn. Við getum verið við sjálf. Við erum tengd Guði, við erum tengd okkur sjálfum og við erum tengd hvert öðru. Þannig að fögnuður nokkað fullkominn. En það þegar ég næ ekki að vera sjálfur eða ég reyna að vera ykkur annar sem að ég næ ekki að vera glaður. Því að ég bara léleg eftirlíking af einhverjum öðrum. Þetta bara svipa eins og með skömmin á samviskubitið. Og samviskubitið alveg æðislegt. Það geggja að fá samviskubit. Þú veist að hjálpa mér að vera betri maður. Hey, Baldur, þú betri en þetta. Svo kemur skrattinn með skömmina sem eiginlega alveg eins, nema bara hún heldur þau niðri. Léleg eftirlíking. Þú vilt ekki vera léleg eftirlíking. Þú vilt vera þú. Ekki reyna að vera maður við hliðin á þér. Snúður næsta mann og segir þú ert frábær eins og þú ert. Þú ert frábær eins og þú ert. Þetta mitt bóður þegar elski hver annan eins og ég hef elskað yður. Sko, lífið okkar verður ríkara ef við tökum gleðina í fólkinu sem við elskum og við, sem elskar okkur og við elskum það tilbaka. En til þess að geta gert það Það þurfum við að gera við þetta hérna. Af því annars erum við svo hrædd um að vera að hafna að við þurfum ekki að opna. Og ég get lofað eitthvað því að ég, þegar þessa daga sína ég lifa alveg opinn, að þá sársaukinn dropi í hafi með að við gleðina því að vera tengdur. Og þannig að lærum að elska hvert annað vel og mér var svo ótrúlega gaman en ég gæri að sjá sko tengingarnar, elskuna. Hvernig fannst ykkur, hverju voru henni í gær? Má sjá. Hvernig fannst ykkur í gær? Bilinu 1-10, hrópið út. Það var rosalegt. Og maður bara, það var algjörlega magna sko, næsta klæra. Maður ekki samur, einu samur þegar þau fara heim bara og haldið áfram. Eitt besti dag lífstíns, þetta djók. Þetta það sem við erum að gera hérna. Besti dagur lífs, hvað þetta gamall? Sinnum 365, hver með reynu vel? 7.000, 8.000. Ha? Þetta ekki geggjað? Besti dag á lífsmís. Vá, wow, hvernig að haldið aftur? Það stóra spurningin það ekki. Í fyrir krónikubók 16, 26, 27 stendur því að allir guði þjóðuna eru falskguðir. En drottinn hefur gjört himinin. Heiður og vegsend eru fyrir auglit hans, máttur og fögnuður í bústa hans. Hver er bústaðurinn hans í dag? Akkurat, máttur og fögnuður er þér. Þú ert bara, þú veist, og meira segja, sko, það máttur og fögnuður er og heilin á þér, hann gerður til þess að þú getur lífa þannig. Það stótt með dópamíni sem gerir þig glaðan og náttúrulega bara andakvist líka, svo með serotonin sem hleður heilan fyrir næstu gleði, svo við svona brennum ekki yfir. Ha, þú veist, hugsa ykkur hvað Guð gerði okkur fullkomin til þess að við gætum hann forritaði kjarnasýrun okkar svo bjóð hann til hjálpatæki hérna til þess að sem hann myndi hjálpa okkur að láta Guðs ríkið stækka innra með okkur svo við séum máttu og fulla fögnuði finnst ykkur þetta ekki þetta bylting, sko þú veist, það ekki Kristni með að brosa. Við með að vera glöð. Þetta ekki bara eitthvað. Ég færðast í margar landa til að predika. Yfirleitt fyrsta spurningi sem ég spurði, veitir hvað er?
er ekki erfitt að sjá fólk frelsast á Íslandi? Er ekki að svona þungt? Hvernig andrúmsloftið þar? Rosa þungt hérna, sko. Þetta meina rosa þungt hérna? Þetta meina það? Þú veist, og ég segi þetta við fólki núna, það verður svona pínum andrúmsloftið. En við, ég musterið. Guðs ríki að styrkjast innra með mér og þá expandast skilur getur verið að sé eitthvað sem komið gegn okkur já, getur allt svoleiðis verið en þú ert vakningin ekki búa til einhvern risa púka sem búin að loka öllu og getur ekki komið vakning og bara, þetta bara, við erum bara í vörn við erum bara öll búin að bakka í vörn og við erum ekki búin að skora í mörg ár og skiljum ekkert í þessu bara og erum bara búin að vera í vörn og vörn og vörn og Esther, hún sagði var ekki Esther sem spáði Fíladelfíu ef þið fari ekki að fara út þá mun Guð veki upp steinana mér minna, var ekki Esther sem spáði svo á kotmóti ekkert um hann einhver, hvita svona maður henni eða kona já, en hún kom með þetta orð samt sko út á samkomu sem sett á móti manstu eftir þessu, þetta kinka kollið hana það ekki? Og Guð fór bara í steinin. Hann fór í grjótið. Og lét strákan á grjótinu vakna til að predika fagnaðarerindið. Sjáðu þið. Og ég sagði frá því í gæra að það voru fjóra aðilar sem að komu frá bænahús í Bandaríkjunum sem voru keira ármúlan árið 2007 í janúar. Þegar allt í einu einstelpan segir stoppaði bílinn, við þurfum að byggja akkurat hérna, lögðu fyrir utan vændishúsið hún byrjaði að byggja hún bara byrjaði að byggja þessi kona, hún var að byggja og svo bara allt innu, datt hún í eitthvað bænaranda og byrjaði að byggja og sagði Guð, geð okkur eitthvað melludól geð okkur eitthvað fíknefnasala, geð okkur eitthvað glæpamann, geð okkur eitthvað drottin sem getur brotið trúræknina af kirkjun á Íslandi, geð okkur eitthvað sem getur reist upp fólk úr glötun og gröð, geð okkur eitthvað sem að og bara ég var hann inni fyrir innan og bara eftir þetta var ég alltaf skítrættur og bara frá janúar 2007 þá var ég bara hræddur, þá gætli bara 1. apríl og aðeins lengur en það, því þetta fór ekki heldur þegar ég varð edrú, þetta fór ekki fyrir en ég gaf Jesú Kristi líf mitt. Þú veist, hugsið ykkur ef að þau hefur sagt, nei, ég hefst ekki tíma til að fara hann til Íslands. Þau þekktu engan á Íslandi. Þau voru að bænastund í Norður Karolínu og Guð sagði að fara til Íslands. Ha, til Íslands? Og einn gaurinn fyrir til Bob Jones og segir, hey, ég varum fært til Íslands, hvað veist Ísland? Og Bob Jones opnar hurðuna og segir, dyrnar á Ísland eru bara opnar gegn mögumítt. Og skellti svo á þig. Af því hann þekkti þau ekkert, sko. Hann var að opna áruðu, bönkuðu, sagði þetta við þau. En sjáðu þessi skynni hvað það mikilvægt að við hlýðum kallinu. Við vitum ekkert ef við byggjum hvað gerist, sko. Við höldum kannski, þú veist, ég maður líka eftir einu sinni, þá vorum við að byggja, hérna, ég og Bruno og bænastund, vorum að byggja gegn fíknefnum sem voru að flæði við landið og það voru bænastund, þetta var milli 2 og 6 um morgun inn í skeifu og vorum að byggja og vorum bara drottinn, bara lýsti ljósin inn í undreimana, drottinn kóti bara og bara leistu fólki sem er þarna, vorum að byggja og byggja og báðið gamlir glæpa hundar og þessa nótt að þá er einhver hérna venjuleg vegalöka sem stoppa bíl með 200 kíló ef mann rétt af einhverjum fíknefnum við vitum ekkert hvað gerist ef við byggjum sjá sískinni við höfum framtíð Íslands í höndum Þú ert bjartasta von Guðs það að heimurinn fá að sjá dýr Guðs að því að öll sköpunin, hún stynur og hefur fæðingar hýðir allt í þessa í vonum að við, að þú sem gerur opinber með dýrðina hans. Og hver eru við að líta smátt á okkur? Og ég veit að, þú veist, þetta Ísland, sko, ég menna, það eru að passa ykkur að hrósa ekkert fólki.
Það má alls ekki vera að hrósa fólki. Það bara að hrókast upp og bara ekki að hrósa börnunum. Það hrókast bara upp. Halda þau sé eitthvað. Hrósum hvert öðru. Tökum eftir því sem við gerum vel. Sjá, förum að sjá okkur eins og Guð sér okkur. Lukas 15:17 Ég segi yður, þannig verður meiri fögnur á himnum yfir einum syndara sem gjörir iðrun en yfir 99 réttlátum sem ekki hafa iðrun að þörf. Og það fögnur yfir því þegar eitthvað gefur Guði líf sitt og við tökum þátt í þeirri gleði ekki satt. Næsta krónikubók. Næsta krónikubók. Næsta glæðra, fyrir krónikubók. Hafið drynji og allt sem í þér og foldin fagni og allt sem á henni Öll tré skóarins Guð fagnar ófyrir drottni því hann kemur til þess að dæma jörðina. En hann sangja dómari. Hann dæmir ekki eins og ég og þú. Út frá okkar skilning og einni hlið. Þú veist, hugsa ykkur, hvað haldið það við oft dæmt út frá að heyra eina hlið? Þú veist, það eru allan að lágmark þrjár hliðar að þessu. Hlið eins einstaklingsins, hlið hins einstaklingsins og svo réttaliðin. Þú veist, hversu áttu við dæmt bara með að heyra við? Já, hún bara, þú veist, einhver er hætt í sambandi, taka afstöðu. Hversu áttu við gefa einhverjum ráð sem er hætt í sambandi? Breytist bara hjónabandsráðgjafa? Á, þetta bara ekkert gott fyrir að vera með henni. Hafa ekki gert þetta? Skilji, þetta ekkert neginn. Það sem ég tók eftir að yfirleitt þeir sem var alltaf að reyna að gefa mér ráði kvennamálum, ég var mjög lélegur í þeim áður í kynntis barburu, að þetta voru samt alltaf einhverjir gaurar sem að náði aldrei að hangin einu sambundum sem voru að gefa mér ráð. Í alvöru? Spáma þess í þessu? Það veist, eitthvað sem að gengur ekkert svo vel í peningamálum að segja manni hvernig maður á að hafa sér í peningamálum eða, þú veist, og maður bara býtur á agnið og maður dettur honum í grifjuna líka. Sjáði. Sískinni, sleppum hamrinum. Þú veist, það ótrúlega flott að segja bara fólk, rosalega lítur þetta að vera erfitt. Þú veist, af því að við viljum ekki vera samdómendur í ykkur málum sem að þú veist, við höfum eitthvað skilning á. Reynum bara að elska hvert annað. Reynum bara að vera til staðar fyrir hvert annað. Hugsið að þú fengir alltaf bara að heyra wow, hvað þetta erfitt maður. Hvernig get ég verið til staðar fyrir þig núna? Og mér langar að vera til staðar fyrir þig. Þú veist, ég vil vera þarna fyrir þig. Getum við fengið píanó? Silvía? Þú veist að við höfum að fagna því að drottinn sé að koma og það eru einhvern veginn sko ef við getum bara verið til staða fyrir hvert annað sem fjölskylda að þá verður heilbrigði okkar svo ótrúlega mikið fljótt og það er elskan þessi sem að sést án þess að sé talað hana þú veist þessi elska sem við höfum að þekkjast á að við sýnum hjartans meðungun og skilning Þú veist, ég þarf alltaf bara býti tungun á mér. Þú veist, það verið ekki að gefa ráð. Þú veist, og ég hef dett oft í þetta að vera að gefa ykkur ráð. Þú veist, út af því að maður heldur að þessi það, að maður vill, og maður er að gera þetta í góðum ásetningi. Ég er ekki að gera þetta allir að, þú veist, koma þér í gröfina. Þú veist, ég er að gera þetta því að reyna að hjálpa þér. Og þessna þurfum líka sína skilning þegar fólk hafa sér þannig. Þú veist, og bara reyna að taka ábyrgð á okkur eigin lífi. Næsta glæra. Því að bataferlið frá þessum margbrotnu tilfinningum, þú veist, sympatísku og parasympatísku ég mann rétt og veist, þessa sem að rífa okkur niður og þessa sem keyra okkur upp. Þú veist, og við þurfum að meðhöndla þessa samsetningu af þessum sex stóru tilfinningum ótrúlega vel. Að ná að verða reið án þess að brjóta á okkur. Að ná að upplifa vonleysi án þess að vilja deyja.
að ná að fá skömmin inn á þess að halda þessi svín. Að ná að leifa andstyðin að koma á þess að dæma. Ég horf að bara horfa okkur þáttum daginn einhverja mömmu sem með Munchausen eða hvað þetta ekki? Hvað þetta? Munchausen heilkenni. Hún var alltaf bara búa til sjúkdóm úr barninu sínu, þú veist. Ég var bara fann að hata þessa konu. Ég veit bara hætt að horfa á það. Veist, fylgjus með hvað að gerast hérna í hjartan okkar. Þú veist, ég hafði vita að hætta bara að horfa á þetta. Það var ókýslega spennandi samt. Veist, það var ókýslega gott að hata hana. Það var svo vond. En hún var bara lasin. Hún var ekkert vond, hún var bara lasin. Sjáði, og við, hver erum við að dæma þá sem hafa ekki fengið sömu opinberun og við? Hvernig get ég verið að dæma eitthvað sem er ekki fengið að reyna það saman ég? Hvernig get ég sagt, ég er betri en þú að því að guga mér opinberun? Þú veist, notum tungun okkar til að elska og blessa og lyftu upp og sína hjartans meðungun. Að sína, hei, ef þú vilt öxlina minna, þá er hún einna fyrir þig. Þú veist, ef ég þarf að styðja við þig, þá er ég einna hjá þér. Ég var að upplifa erfiða hluti í dag og konan mér sagði, er þetta erfitt fyrir þig? Já, en getur við talað með þetta eftir að fólki er farið. Ég sagði alltaf ekki, nei, nei. Það var kallar, eitthvað að. Nei, nei. I'm okay. Ég er lagi. Þetta bara, já, þetta var erfitt. Þetta var erfitt dagur. Það var alltaf lagi, það má. Dæmum ekki heldur okkur sjálf. Þú veist, akkur ættum við að dæma okkur yfir einhverju sem að sjálfvirki heilin okkar og sjálfvirka hegðunina heilanum okkar er að leiða okkur inn í. Akkur ættum við að vera að dæma okkur fyrir það? Hversu bættar erum við með það? Í staðan fyrir að segja bara, hey, getur þú hjálpað mér? Getur þú komið nær mér? Getur þú gefið mér meira af þér? Þegar við höfum núna þjálfað okkur í þessu öllu og við höfum þjálfað okkur í að snúa gleðinni og óbreytanlegri hegðun okkar í samræmi við þegar sex stóru tilfinningar þetta saminast í okkur og þegar við höfum búin að læra, nú erum við búin að fara í gegnum þess að 19 hafnir og næsta sem sagt allan að sunnudag þá þegar að brjóta þetta aðeins niður og reyna að vera komið með svona blöðung fyrir ykkur þannig að þið getur farið að lifa út frá þessu. En þú veist, þessi flóknu meiðsli lífin okkar þau skilja okkur eftir særið og svo margan hátt og það er í lagi að upplifa hann sársauka en það er ekki í lagi að fela það er ekki í lagi að moka yfir hann eða taka ekki ábyrða á honum að því það höldum við áfram að blæða yfir fólk sem að særið okkur í einu sinni þess vegna dýlum við drastlega okkar fyrir ekki slettuna þegar við náum bata þá samhæfum við hæfni heilans og nýtum hann til sáttar við sættumst við okkur sjálf við sættumst við aðra Það enda þetta á að lesa þetta vers fyrir ykkur, getum við ekki fyrirbyggjandi fram Verið á allt glöð í drottni Filippur bréfið 4:4 Ég segi aftur verið glöð Ljúflyndi ykkar verði kunnugt öllum mönnum Drottinn er í nánd. Hann er hjá þér. Hann er nálægt þér. Hann elskar þig. Verð ekki hugsjúkum neitt heldur gerði í öllum hlutum óskir ykkar kunnar guði með bæn, beini og kvarti. Og þakkargjörð. Gamli góður maður. Vili, er búin að segja viljan á trommunni? Ha, hann bara þrjá tíma og hverjum einasta degi kemur hann til að þjálfa sig til að geta verið trommari kirkjunar. Hugsið ykkur dedicationið, hugsið ykkur það að koma hérna á þrjá tíma og dag til að gefa af sér til þess að geta lyft lofgjör kirkjunar upp á hærra plan. Gefa hún gott klapp. Dýrmætur. Og friðu Guð sem er æður öllum skilningi með varvita hjört okkar og hugsanir okkar í Kristi Jesú. Já, takk. Hugsanir mínar, ég þarf ekki lengur að hugsa að dæma. Að endingu syskin, allt sem er satt, allt sem er göfugt, allt sem er rétt
og hreint allt sem elskuvert og gott afspurnar, hvað sem dýð, hvað sem lofsvert, hugfestið það. Þú ert að horfa okkur á Facebook, þá langar okkur að segja þér að við elskum þig út ótrúlega dýrmætur eða dýrmætt. Þökkum ykkur fyrir útsendinguna og ljúkum henni hér með. God, I look to you, I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you, you're where my help comes from. Give me wisdom, you know just what to do. God, I look to you, I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you, you're where my help comes from. Give me wisdom, you know just what to do. And I will love you, Lord, my strength. I will love you, Lord, my shield. And I will love you, Lord, my rock. Forever, all my days, I will love you, God. God, I look to you, I won't be overwhelmed. Give me vision to see things like you do. God, I look to you, you're where my help comes from. Give me wisdom, know just what to do, and I will.